أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليل، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى وبقوله يهتدي المهتدون: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Senantiasa kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Rabbul Alamin atas keberkahan, limpahan rahmat, hidayah, dan inayahnya, taufik kepada kita sekalian, sehingga pada tempat yang sangat mulia ini dan waktu yang terbaik bagi kita, telah dihadirkan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hal kebaikan, pemeliharaan yang baik, perpanjangan umur sampai sore yang nikmat ini, kemudian seterusnya, rezeki yang berberkah yang selalu melimpah di setiap saatnya, bukan saja satu hari, dua hari. Begitu juga nikmat-nikmat yang lain berupa waktu, kesempatan. Allah Azza wa Jalla memelihara kita sudah lama. Sejak kita dari rahim ibu kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keagungan dan kemuliaan kelembutannya, kita dipelihara dengan baik di dalam rahim ibu kita. Kalaulah bukan Allah yang memelihara kita di dalam rahim ibu kita, siapalah lagi? Siapa yang bisa membentuk kita berubah menjadi baik, bentuk wajah, sumsum, organ tubuh kita sangat sempurna, dan seterusnya. Kita lagi dilahirkan oleh Allah di dunia yang fana, yang berbagai macam nikmat yang ada, dihidupkan, tidak disia-siakan. Kemudian Allah menyiapkan seluruh fasilitas hidup manusia itu secara zahir dan secara batin. Allah telah menyiapkan semuanya. Maka manusia itu wajib hukumnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun, ya, kadang orang nanti kaya baru bisa bersyukur, kita ini pada hakikatnya kaya semua. Harga, kalau mau dinilai harganya kita punya mata, kira-kira di sini tidak ada yang mau jual matanya 2 juta. Ya, kalau ada pembeli mata, kita mau jual mata kita. Siapa mau jual matanya 2 juta sebelah? Ndak mau, ya? Ah, Masya Allah, luar biasa. Kita sudah pakai mata sudah lama sekali sesuai dengan keadaan umur kita. Fasilitas yang lain, nikmat-nikmat yang lain, maka Allah selalu mengulang dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kita hendak menghitung-hitung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, La tuhsuha, tidak akan mungkin kita bisa menghitung, karena semua yang kita pakai, wa ma bikum bi ni'matin faminallah. Nikmat apa saja yang kita dapatkan berupa perasaan, penglihatan, pendengaran, makan, minum, zahir dan batin, terkhusus nikmat keberadaan kita ini, nikmat yang termulia dari seluruh nikmat yang Allah titipkan kepada kita sekalian untuk sementara waktu ini adalah nikmatul Islam. Keberkahan hidup dengan Islam. Karena ini adalah sebuah pilihan dinul Islam, ditakdirkan kita ini menjadi seorang muslim, seorang Islam. Allah mendidik kita, menitipkan kelembutan hati dengan menerima Islam. Padahal, saudara-saudara sekalian, ma'asyiral muslimin, majelis jamaah salat maghrib yang sama hadir, jauh kita dari bimbingan para nabi dan rasul. Kota Mekah, Madinah jauh di tempat kita dibimbing oleh Allah. Semuanya itu bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib hukumnya kita syukuri, karena kapan orang tidak Islam, tertolak amalnya. Tidak ada arti hidupnya, tidak ada keberkahan rezekinya, tidak ada gunanya anaknya, tidak ada gunanya umur yang panjang, harta yang bertumpuk, kalau hatinya menjadi kufur, kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna syarra dawabi indallahi alladzina kafaru fahum la yu'minun. Sesungguhnya makhluk yang terburuk, yang paling rendah, yang paling hina dari seluruh makhluk yang Allah ciptakan, tidak ada kalah rendah dan buruknya orang kalau kafir. Kenapa mereka kafir? La yu'minun. Kenapa mereka kafir? Tidak mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disia-siakan baginya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah, ikhwah sekalian, mudah-mudahan seterusnya berjalan sedikit demi sedikit kita ingat mengingatkan satu yang lain untuk memelihara keimanan kita itu. Orang beriman itu, fa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Orang beriman itu senang dengan pengajian, karena konsekuensi hidupnya orang beriman itu selalu interaktif, mau dengan Al-Quran, mau dengan hadis-hadis Nabi Rasulullah sallam, karena memang itulah idolanya, itulah yang menyenangkan hatinya, itulah yang membahagiakan hatinya. Yang lainnya itu cuma pendamping, penyempurna. Maka orang Islam itu selalu diwanti-wanti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Wahai sekalian orang beriman, orang yang dicintai oleh Allah, orang yang dikasihani oleh Allah, orang yang diberikan warisan hidup di muka bumi ini, orang beriman setelah tidak ada lagi Rasul diutus oleh Allah, maka warisan kemuliaan Allah meletakkan kepada orang beriman. Barakallah, masya Allah. Jangan karena harta dulu-dulu, lebih-lebih dahulu Al-Quran. Karena orang beriman itu orang terpelihara dalam hidupnya, orang yang sukses dalam hidupnya, orang bahagia, orang tenang, orang tenteram. Dia juga nanti kalau matinya husnul khotimah, dicabut nyawanya, tidak sembarang dicabut, diperbaiki, ditarik sedikit demi sedikit, dia tidak disiksa. Dikubur juga luas kuburannya, bercahaya kuburannya, seperti, ya, pengantin baru. Pengantin baru itu orang cepat dia rasa berlalu itu malam. Weh, masianni. Maneng kapale de puasa pajang subuh. Maka itu nikmatna tu. Ya, kalau orang beriman itu, orang takwa, orang saleh, seperti tidurnya pengantin baru. Sebentar sekali dia rasa di kuburan. Sebentar, ndak sama orang kafir, pokokna najinna. Najinna palu-palu, najinna ula, najinna aga langsung, ya, keterangan-keterangan tentang kubur itu sendiri. Barakallah, luar biasa, ma'asyiral muslimin. Apalagi ko busi-busi ni tu botting parue de na je na. Siang, masianni pale, wasengi di. Luar biasa. Itu juga orang beriman, dalam hadis diterangkan bahwa baringnya orang dikubur, orang mukmin, orang beriman, orang bertakwa itu adalah seperti tidurnya pengantin. Maksudnya, cepat sekali ini kiamat datang. Tidak saya rasa beda dengan orang yang lain. Amwalakum wala auladukum an dzikrillah. Jangan dengan harta, jangan dengan anak. Ini pintu yang terbesar melalaikan orang, harta dan anak. an dzikrillah. Ya, tentunya zikir ini secara umum. Kalau aqimus sholata li dzikri, maki gatu de nassempajang tau itu gara-gara waramparang, ya. Amoro tali jage-jage matteru. Coba ne rulle di kurappang ero pattokoe, namo jadi nassempajang ko natutumi tokona. Makkeda motu to inrekeng, we, magama manani to rappengngi, ko laloi tona to. Kada tatoroi, bahayani ita sellengngi, tatutu manani tokona waktu sempajang, beri nalolo-lolo ni ha. Detto ga nala pangelli, detto nala mabbere jama masigi. Na tasedding ero rugiang. Engka si tarala, detto kapa namega sarona. Atau wedding salabi laddina di 20 sebbu na, nasessu di 50 sebbu. Saba malomo miro ko Puang Allah Ta'ala melo. Mani tau je tu magampang mi. Ikhwah sekalian, ma'asyiral muslimin, jamaah salat maghrib yang sama hadir. Kita berjumpa lagi, sekedar ngare silau selle ye. Setengah aja tu ya, sere ma. Bassere ma tu ya. Umumnya ro bassere, metto-mettona bassere. Iyaro bassere itu puppu jara bassere baru. Pak, iyaro bassere e, yappasidapireng mi. Maaf di, melo dampenga saudara Pak Maha. Artinya sudah lama memang kami ini Bang Sere, sudah sejak terbentuknya ini pengembangan dakwah kita secara umum, memang saya sudah seperti begitu. Karena ya di pondok ada teman mau ke Makassar, diganti lagi, ada acaranya, ada pertemuannya, ditelepon, diganti lagi. Dan itu keberkahannya itu Bang Sere sangat bagus karena susah untuk dilupakan, dan bagaimanapun banyaknya muatan tetap naik. Ya, sipuppu-puppuna tetap mi tali menremo maccio, kalamana patenreki barang. Barang-barang. Tapi ko pole tu darurana yetu bayoloe bamunre barue, lai kala-kala mana barang yetu ne pano cinampe. Asal larimi 2 kilo. Oko pero matu ko bakanja ni pende si pema. Dina bengi parakai mui. Ya, luar biasa. Masya Allah. Saya senang sekali seperti begitu. Maksud saya ini, kalau bahagia sekali teman, kalau ada khutbahnya, ada jadwalnya, tabe taselle kajur, iya. Jokkani Makassar, iya. Masehat-sehat, manu ka masemmenga, iya, sellepi, iya. Ya, pasaparengngi passelle aga kung kana uselle to, iya. Nikmat. Nah, memang kita begitulah orang beriman, saling kuat menguatkan satu yang lain dengan saling menutupi kekurangan. Den rulle massa itu ko talimelo irite tu kekurangan, Pak. Engka maneng kekuranganna tau, de aga malaikat tu koe. Engka maneng kekuranganna tau koe. Iya, megapo. Iya kan, nah, kita ini kan manusia. Ada dosa kita, kita juga kadang salah, kadang hilap janji, kadang juga tidak tepat waktu. Itu ko de na tepat waktu, macam tu malah alasan. Ah, makko meni bateku mapperri-perri. Kenrono? Kuna lalang? Ai, ai, ko mau katani bolana nappe dio. Ya, itulah kita ini bagaimana mencapai target. Barakallah, alhamdulillah. Amwalakum, orang beriman. Alhamdulillah wa syukurillah. Berselawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah menutup risalah kenabian. Tidak ada lagi nabi. Kapan di belahan bumi ini, di mana saja ada orang mengaku nabi atau dia mengaku rasul, itu kita sebagai orang beriman, orang Islam, wajib mengatakan itu mutlak nabi palsu. Walaupun bagaimana, kita sudah dengar sekian banyak nabi-nabi yang ada di negeri Lahore sana, di macam-macam orang. Tapi itu sudah mutlak karena Al-Quran mengatakan, "Khataman nabiyyin wal mursalin." Iyaro ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pattutu'na sininna nabiyye sibawa pattutu'na suroe. Maka alhamdulillah, dengan izin Allah, ketidakadaan lagi Rasul, Allah Azza wa Jalla memberikan wasiat, memberikan mukjizat yang terbesar dari seluruh mukjizat yang ada, yang berupa Al-Quran yang 30 juz itu, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara sendiri Al-Quran itu. Ya. Inna nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya Dialah Allah yang menurunkan Al-Quran, maka Dia pulalah yang memeliharanya. Ini adalah sebuah aset yang terbesar bagi kita, kekayaan yang termahal bagi kita, adanya Al-Quran ini yang tidak boleh dicampur tangan-tangan manusia, berubah-berubah, pernah jadi ya, jadi ta, atau jadi ta, jadi ya, ba, jadi nun, tidak pernah ada Al-Quran seperti begitu. Itulah keberkahan mutlak bagi kita hidup dalam keadaan Islam, adanya Al-Quran yang mutlak dipelihara kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah Rasul yang diutus, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah tidak ada lagi di sekeliling kita. Makanya, izzul Islam beralih kepada orang yang beriman. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Sesungguhnya Dialah Allah meletakkan kemuliaan itu kepada para nabi dan rasul dan kepada orang beriman. Setelah tidak adanya orang beriman, maka izzul Islam kembali dipegang teguh oleh orang-orang yang beriman itu, karena tidak akan mungkin ada lagi nabi sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga beliau Rasul sallam yang mulia, yang khairi khalqihi, sebaik-baik makhluk yang diciptakan oleh Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dengan keluarganya, ya, bagaimana kita dengan Rasul sallam, risalah perjalanan beliau, umur belia 25 tahun, nikah janda 40 tahun. Yang makkokkoe, siaga umuruna? 37. Ai, dena. Dena nanu itu, Ustaz, dena nanu. Apa le Nabitta? 25 taung umuruna, nasiala janda, 40 taung umuruna Khadijah Khuwailid. Ko sellengngi podang makkoro makkokkoe, termasuk ko ilaleng masigi ko ipodangi naseng. Deto na mette tapi matili-tili mi. Kede bettuanna ada. Dina gagaleng. Khadijah radhiyallahu anha dengan istri-istri beliau didampingi 11 kali nikah, kemudian setiap lima diceraikan. Kita satu saja tidak pernah tambah. Rasul sallam itu 11 kali. Setiap jadi lima diceraikan satu. Kita satu itu terus. Ya, coba-coba metu kita cedde kawang aja mu tettegala ada mana mangkalinga ayat, Pak. Ya, tosu hibur-hibur to, ya to naro hiburat aja. Baiklah, bersama sahabat beliau selalu kita berselawat kepada Nabi Rasul sallam, kepada keluarganya. Apalagi sekarang zaman Maulid, banyak orang berselawat kepada Nabi Rasul sallam, kemudian kepada sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abu Thalib, sahabat-sahabat Nabi yang dijamin 10 orang masuk surga tanpa hisab. Kemudian para syuhada, solihin, siddiqin, sampai akhir zaman nantinya, insya Allah. Ikhwah sekalian, saya akan bacakan beberapa ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada hakikatnya Al-Quran itu utuh jadi pedoman hidup. Sebenarnya di sekian banyak titik-titik ayat yang beberapa ayat saja, satu kalimat, satu ayat itu cuma berulang-ulang dijadikan rujukan kehidupan, ya. Iyaro Al-Quran ero mutassiddi ayat, dua mi ayat maderri sitonra, genne'ni laipake tuo, singkat mi je iyaro perjalanan kehidupan Islam ero, singkat mi. Tassiddi mi dua mi ayat, yako le tepati ero menurut pandangan ayat itu, sudah kita merasakan nikmatnya hidup dalam kehidupan ini. Kenapa dia 30 juz? Karena Al-Quran ini untuk seluruh umat, untuk seluruh manusia. Tidak beda dengan para nabi dahulu, cuma satu kalangan, satu kaum, satu daerah, satu tempat. Biasa dua nabi, satu daerah, ya. Kaum Ad, kaum Samud, kaum Tubba, kaum Madian. Ada nabi mereka masing-masing. Rasulullah sallam ini diutus untuk semua alam, untuk matahari, untuk bulan, untuk semut-semut di liang-liang lubangnya, untuk ikan-ikan yang berenang di dasar lautan. Para makhluk itu bergembira setelah kedatangan seorang sosok manusia yang terbaik namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka komplit kita itu ajaran Islam. Itulah yang membahagiakan kita karena Islam kita ini. Ya. Imi tu ampe manyameng-nyameng pineddingi tu nasaba makkeagama sellengngi, mato mateppe'naki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisussa-sussana tau mateppe'e, de' nulle cau sussa yasengnge tau kafir e. Karena kita ada kebahagiaan kita, ada keindahan tersendiri yang Allah berikan kepada kita, termasuk dengan salat. Indahnya kita salat, sujud, ruku, dan seterusnya. Apalagi berpuasa, amalan-amalan dalam Islam itu mendidik kita menjadi tenang, senang di dunia, dan nanti kelak di akhirat ada kesenangan yang jauh lebih hebat yang kita rasakan, yang Allah persiapkan untuk kita. Sebagaimana kemarin kita, para malaikat mendoakan, diulang cedde ero nama dioloe, makkeda, iyaro di to mateppe'e, doana sahabatta, doata sendiri, doana anatta, doana keluarga, doana malaikat. Dan doanya itu jelas kepada kita sekalian. Lewat dengan Al-Quran sebagai titian mutlak kebenarannya, tidak mungkin salah. Itulah yang menguatkan hati kita hidup, karena ada Al-Quran yang tidak bisa dibantah. Bikin kapok itu negeri-negeri orientalis barat itu, paling dia takuti kalau kita kembali kepada Al-Quran. Kenapa? Sifat-sifat seluruh manusia itu sudah dijelaskan dalam Al-Quran, dan manusia itu hidup cuma enam karakter. Orang kafir, orang fasik, orang zalim, orang munafik, orang musyrik, orang Islam, orang iman, orang yang beriman. Ini yang lima, muaranya semua. Di dunia dia susah, di negeri akhirat juga dia dibakar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua penjelasan-penjelasan di luar Islam, apakah itu kefasikan, kemunafikan, kesyirikan, kekafiran, dan kesyirikan, semuanya itu ujung-ujungnya adalah neraka. Kita bisa bayangkan satu banding lima. Begitu Allah meletak, maka bersyukurlah kita ini karena Islam. Bersyukurlah kita karena iman. Iman itu mahal, tidak ada dijual. Nah, jual. Sekiranya ada dijual, de' nasese to sugi. Di to peddi-peddi, de' nulle melli teppe, Pak, mamiliar ellinna. Iya alena nappai melo mattampu benena, nellia memenni, pa mega duina, nalami deceng, de' gaga ibalu. Coba engka ibalu, de' nagaga. Sebab jaminan, itu jaminan mutlak bahagianya orang di dunia dan di akhirat. Bahagia di dua tempat. Kapan ada orang memiliki keimanan itu, maka keimanan itulah yang menjadikan dia bahagia di dunia. Ko engka tau bahagia, tania teppe pa bahagia, iya wara, de' manyameng itu. Ya, terpercaya bawang itu, de' na. Mau mega gaganna ko kafir, de' na tennang itu, lo kita cerita. Nyameng ji tu wita murewe, engka maneng itu kegiatan bolai. Kada termicata, engka to cengketa, engka to sikolata, engka to kelapa sawitta, molok galutta, engka to pengempatta, engka to tokota, engka puberreta, engka to burung waletta. Lo kita tanai ko engka tau makkoro, de' nasempajak ya. Magaga tu kadang mure, manu, anu je wang kali, de' je gaga nure takko bawang. De' tu de' nakada alhamdulillah, nissaga. Nissaga talia mero andalanna, na, pasipulung, pasipulung. Ya tonde makada alhamdulillah. Tajenni liwat takkomu, de' mudapi dio je. Nadapi manre le, itu aga tau sugi sesa. Aja nengka peddi ladde ulu atikku, de' mape nanre le. Iya di tu mateppe'e, maneng kasumpa mako kanja. Sicucuk maneng anrewe. Buah takki, buah batang, ura aju. Anre maneng itu mateppe'e, itu aja capa-capa e. Ya, tu gana sesa. Ya, tu tele mo nanre bembe sesa. Iya, anu, iya nang kake kasipulung iku tu. Ya. Luar biasa, barakallah ajaran Islam. Ikhwah sekalian, di Al-Quran itu ya, pada-pada wettue. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri aya malebbina, pada dinre nabacangi ro Pak Imam ta, yakko Al-Quran itu, ayat-ayat yang diturun di Makkah itu pendek-pendek, tapi mega tanro. Seperti mega tu uwautanro, pada laoni yaya ewe, iyaro na upodangi makkeda, iyaro Al-Qur'an e kanja'na, de je na gurui, la yemme bawang mani pa anu jaji. Dena naperlu ipatama-tamai campuran pemikiran. Dena wedding bahas lada iya toya, kecuali ahli metto itu, ahli balaghah, pokokna paddissengenna mendalam. Bangsana iya paddissengeng cedde melo mani, misani lari kiru, kutu de tania tujuan na tuju sesa. Sebab iyaro kapatisa paddissengengnge. Iya, setengah aja itu ya sahabat, dena mega paddissengekku anu cedde. Tapi kono bika telloka, kedaka kupi rumah tu nirita. Kamu tu pakkamasena Puang. Iya. Aja iya tu kutubiki lao pengajian liwat seleng aja itu. Seleng. Tinri-tinri uttu. Tapi engka mo Al-Qur'an modala. Nasaba Al-Qur'an e, dena wedding natolak kawangnge, dena natolak tauwe. Dan itu Al-Qur'an memang mengobati jiwanya orang. Cocok. Cocok. Iya. Karena memang Al-Quran ini untuk manusia. Kapan ada manusia menolak Al-Quran, ya itulah berbahaya. Maka Al-Quran ini mengancam, ancaman paling pokok sekali dalam kehidupan berislam ini, kalau ayat itu didustakan. Kapan ayat didustakan, uppanna na ayat e na tau e na pabbelle, aja na tatajeng deceng. Tattutuni tengnga na petunjuk e kutu. Ya, tattutuni, ya. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun alim. Ya. Iyana tattutu na atinna tauwe, dena namelo maringkalinga ayat, matanna dettona namelo mangaji-ngaji, doccilinna dettona namelo maringkalinga. Dena gaga harapang apa tu? Sebab pintu utama untuk memahami ini Islam harus dengan Al-Quranul Karim dan hadis sahih dari Rasul sallam. Mo maponco mi ko ayatmu, mo maponco mi ko kamu hadisna. Iya. Iyaro koro biasa malam makkiburuki bapakna Ihsan, napersoalkan tau iyaro ceppi siba janggoe. De mulle saingi janggoe, iya janggoe parenta. Iya, iya ceppi itu larangan. Dan katoko riasa ceppi-ceppi tonrong tali meloti nandal ka ceppina. De je ga dalilnya itu ceppi itu. Iya. Iya janggoe engka petunjuk hidayah. Iya. Iya. Ampe tu yako biasa tu tauwe janggo-janggo si. Magi je janggo-janggo e? Naga ko? Iya. Nitu janggo-janggo tali lo masigi e, de nale gaganna tauwe, maka kanja. Tania sadamu nonri, aja mite kutiako. Iya mite, naganggu go, mata go ko, kongker tu majanggo e lalo. Iya. Iya, tali janggo-janggo itu korban. Sebab magi ada harismanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya tu ceppi-ceppi, engka mi tu mabo ni ceppi-ceppi, de kan mamparang itu. Iya. Engka ceppi-ceppi mabo kusunna pasai. Iya janggo-janggo kasi, iya ko janggo-janggo tu tali akibat buruk. Iya ko janggo-janggo, de na tu, de ga baca dong. De ga tapi ko janggo-janggo itu. Iya, de sisa na gaga. Karena itu adalah sunnah. Iya janggo aja sicapai. Iya tu bola batu de to ne ti loki buru e. Iya janggo e loki buru. Iya, maccio loki buru e. Iya. Iya ko engka kawang mate na janggo de na kellu itu kawangnge. Iya. Apa sangi na bawa loki buru e. Iya. Tapi ko engka kawang malampe kan kunna itu ba. Aja na malampe kan kunna matu lettu koro itanai yolona Puang Allah sebab yolona malaika ero. Janggo itu aja pandang-pandang itu cedde itu, tapi sisala bangun ronna, siddi ase, siddi awa, pada-pada bulu-bulu. Lai suruki kellui, paccingi ero yase. Bagaimana berselisih dengan orang di luar Islam? Itu harisma. Dan kenapa di peperangan itu tandanya orang muslim kumisnya tipis, jenggotnya lebat. Jadi, ku berkelimpangan dia rupa peperangan mega di tau mate, nisseng sahabat, oh Yahudi, oh Nasrani, oh Muslim, angkat dia, dikuburkan. Itu jenggot itu identitas, kehormatan, kemuliaan, dan itu jenggot magarta mana tu aroni ko majanggo ipa, ya. Garta gagah, artinya berharisma kelihatannya, ya, berwibawa, berharisma, ya. Kan saula-saula to ni makko. Anjak pa. Minum kopi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal laili idza yaghsya. Wau tanro. Engka tu makkeda wal asri, Wattini wazzaituni, Puang Allah Ta'ala mattanroi nasaba buah-buahan, mattanro nasaba kampong, mattanro nasaba wettu. Iye, mattanroi Puang Allah Ta'ala nasaba wenni, wallaili idza yaghsya, demi malam apabila menutupi cahaya siang. Bettuanna ada, nadidiki Puang Allah Ta'ala mappejeppu makkeda, iyatu ko iya papolini wenni, palabu essoe, dega tau jago mulle tahangngi ro matanna essoe aja nalabu. Jadi itu kanja'ni di agamata, apa agama realita, fakta ko lapangangnge, nyata di Al-Quran, tidak bisa dibantah. Tidak bisa dibantah. Apa yang mau kau bantahkan ini Al-Quran? Al-Quran ini sudah wahyu mutlak kebenarannya dari Allah Azza wa Jalla. Demi wallaili idza yaghsya, demi datangnya malam untuk menutupi siang. Dua, wau anu mopa, wau qasam, wau tanro, wan nahari idza tajalla, dan siang apabila terang benderang. Dua mitu ko lino, yakko tannia wenni esso, yakko tannia esso wenni. Ko dena mate wenni, mate essoi. Ko dena jaji wenni, jaji essoi. Ko dena mappabotting wenni, mappabotting essoi itu. Iyami ruwa dua yola tuo ko linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, degaga tau maciko-ciko ade nale wenni, detto ga tau de nale esso. Kemudian, wa ma khalaqa dzakara wal unsa. Nah, tambai si Puang Allah Ta'ala, makkeda, dan dialah Allah ya khalaqa, menciptakan dua, az-zakar wal unsa. Dua mitu terdaftar ko Al-Qur'angnge, zakar, unsa, burane, makkunrai. Ko engka taruntu iya tu dena manessa, degaga dalilna itu ko Al-Qur'an itu. Dena terdaftar iya tu ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalowang alena. Ko nabitta itu na laknai. Ko kampong tedi detto, ko daerah kampong luar biasa, nattung kami tu teh. Wa na'udzubillahi min dzalik. Iya, iyaro purani napodangi Puang Allah Ta'ala, makkeda demi malam datangnya kegelapan menutupi siang. Wan nahari idza tajalla, demi perginya malam datangnya terang benderang. Di ayat lain tu banyak sekali. Seperti di surah 40, Allahul ladzi ja'ala lakumul laila. Lafzul jalalah, dialah Allah menjadikan malam. Jadi, itu lino ye, magi na di tu mappaham makkeda engka Puang Allah Ta'ala maturui, nasaba engka kitta'ta mappau. Okko kiro kitta e berdasar makkeda, iya lino ye, alena Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge wenni. Totu ga tau mangakuri tu ancajingenna wenni, de ga tau mangakuri ro makkeda niga matu. Iyako makkedai iya lino jaji bawammi dengan sendirinya, iyanaro yaseng tau pusa. Iya, di engka dalilna, engka Al-Qur'annya, maka pokok utama dalam membangun peradaban Islam ini harus dengan landasan Al-Quran dan hadis sahih. Masse'ki nasaba engka dalil den tak terbantahkan. Magi na tak terbantahkan? Sebab nalengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala mappijeppu lao ri aya'e. Pammase pa, pakkamasena pa Puang Allah Ta'ala. Magi te de namelo ber-Al-Quran, kafir i. De natepperi iyaro. Nasaba dia mendustakan. Iyaro napodai makkeda, paling bunga ammulangenna akafirikenna tauwe, narekko aya-aya'na Puang Allah Ta'ala natolak. Makanya ancaman semua itu orang-orang yang dalam Al-Quran sendiri, "Walladzina kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Sesungguhnya orang yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia dimasukkan dalam neraka Jahannam, khalidina fiha, kekal selama-lamanya. Perlu sa dibacangi ro yolo itu kue makkeda, "Walladzina kadzabu bi ayatina la tufattahu abwabus samai wa la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fis sammil khiyati." Ya, surah Al-A'raf ayat 40. Nigi-nigi tau pabbelle aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, Iya, jadi magi ni rampikko, mega ga tau pabbelle aya de, yelorengngi masse, makkeda maupekki tu nalengngi ati Puang Allah Ta'ala, mappakkassekki ri aya'na Puang Allah Ta'ala, iyanaro kebahagiatta, iyanaro ketenangatta, iyanaro kemuliaatta tu ri lino Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyanaro nassabari na de takapere, nasaba tapakkasse aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to pabbelle aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, nappa matanre ati to koro aya'e. La tufattahu abwabus samai. Deni bukkareng tange'na langi'e matu, rohna ko mate. Ka de, iyaro matu roh tatu menre yase langi'e, ampai tu pabbere jamaah assara'e siba subue, narupa malaikat. Sebab ada dua tempat itu pergantian malaikat, yaitu waktu asar, kemuliaan, salah satu kemuliaannya salat asar itu dan salat subuh. Tadi asar ini ada malaikat turun dan ada juga yang naik. Sebentar subuh ada turun, ada juga yang naik yang tadi asar itu. Itulah dia kenal orang-orang beriman. Ada Abdullah, ada Abdullah Said, ada Sulaiman, ada Rahman dan sebagainya. Nanti kalau meninggal, malaikat, "Oh, siapa meninggal?" "Rahman." "Oh, saya kenal baik itu Rahman. Bukakan pintu langit." Iyami ko to mabboko atinna ko aya'na Puang Allah Ta'ala, "La tufattahu abwabus samai," tidak dibukakan pintu-pintu langit rohnya kembali ke bumi gentayangan, menakut-nakuti orang. "Wala yadkhulunal jannah," dan tidak akan masuk surga, "hatta yalijal jamalu fis sammil hiyati." Dia tidak akan masuk surga sehingga nanti masuk surga kalau unta masuk di lubang jarum. Mittapa ero. Ini aja natama kapang kama lino. Aya ero makkeda, ye, kanja'na aya e liakkatenni masse, bulu-bulunna lagi untae kumi patama jarungnge maka rejjing. Magasi batena Puang Allah Ta'ala mabbere akkale barakka pokok makkeda anu de gaga laleng iyatu. Narekko aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampai tu pammulanna Al-Qur'an, Alif Lam Mim, "Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin." Sebelum dibaca penjelasan-penjelasannya yang banyak, maka Al-Quran sudah memberikan keyakinan, jangan kau ragukan. Di Al-Baqarah ayat 24 itu dikatakan, apa itu? Dikatakan bahwa, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Iyaro tawaranna, jadi makanya kita ini harus kuat dengan Al-Quran, dan ayat ini sudah 1443 tahun yang lalu dan dikenal oleh orang-orang Yahudi, orang orientalis. Makanya selama kita masih kembali kepada Al-Quran, itulah kekuatan yang dahsyat kita miliki, khususnya kita umat Islam. Karena mereka juga mengkaji, "Wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina," apabila engkau meragukan apa yang diturunkan kepada Rasulullah sallam, kepada hambanya abdina, "fa'tu bi suratin min misli," bikinlah satu surah yang semisal dengan Al-Quran, "wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Panggil semua intelektualmu, orang-orang yang kau anggap pintar, bikin satu surah paling pendek, "Inna a'tainakal kautsar." Jangan kau memanggil, jangan apa, selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, syuhada'ukum min dunillah, selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, syarikat-syarikat secara berpikir di antara manusia itu, jika engkau benar. Iyaro dappina, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa illam taf'alu wa lan taf'alu," dan kamu akan tidak bisa dan pasti tidak bisa. Sampai hari ini, ayat ini sudah dibaca oleh orang-orang di luar Islam, belum ada orang bikin Al-Quran sedikit pun satu surah, jangankan 30 juz, pendek-pendek saja tidak ada yang bisa. Dan memang sudah Allah mengatakan, "Fa illam taf'alu wa lan taf'alu," dan kamu akan tidak bisa, dan Allah menekankan, pasti kamu tidak akan mampu membikin semisal dengan Al-Quran. "Fattaqun nar," tawarannya Allah, takutlah kamu kepada neraka, "waquduhan nasu wal hijarah," yang bahan bakunya neraka itu adalah manusia dan berhala yang disembah-sembah orang di muka bumi dengan orangnya sekaligus masuk, yang menyembah dan disembah sama-sama masuk di neraka. "Fattaqun nar allati waquduhan nas wal uiddat." Iyanaro siddinni ronna, makkeda, "Uiddat lil kafirin," yang telah disiapkan untuk orang kafir. Jadi neraka itu aslinya persiapan untuk orang kafir. Podangngi onna ro makkeda, lima na okko mana ranaka tama, siddi niaro makkeda iyanaritu tau kafire'e. Waquduhan nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ya, kalau orang fasik, fa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun naru kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu adzaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun. Surah Sajadah itu. Adapun orang yang fasik, dia akan masuk neraka. Apabila dia hendak berenang keluar ke tepiannya neraka itu, karena capek di sana berenang begitu terus-menerus, ya, ko macawe-cawe si dekat dengan pinggirnya neraka, datanglah malaikat itu melemparkan lagi ke tengah-tengahnya. Kemudian dikatakan, "Liyadzuqu adzaban naril lati kuntum bihi tukadzibun." Itulah balasannya, rasakanlah siksa neraka yang kamu dahulu waktu hidupmu di dunia mendustakannya. Kalau orang musyrik, sesungguhnya orang musyrik itu fama'wahumun nar, ya. Nanti satu-satu di sungai, cappu matu bahaku ko to bisika minggu pemeng ko dena wobi tani upau manengi. Ya. Inna sa'yakum lasyatta. Tangkali kanja'na ro Quran. Majeppu sitongenna padai ko mennang oyaronna urane makkunraie mole wenni siba esso, inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya kamu semua berbeda-beda usahamu. Maka tu ko lino, silaingeng maneng tu jamatta. Engka paddare, engka paggalung, engka pallas, engka sapiri, engka dompeng, engka pasapiri oto, engka sapiri beca, engka pabbalu kaluku, engka paberre kaluku. Iyaro Al-Qur'angnge iyatu melo yola engka mui taroki kuro Al-Qur'angnge, makkeda, idi tau mole wenni, idi tau mole esso koronaro, datangnya malam menyelimuti siang, setelah terbit terang, pergilah malam, orang yang hidup laki-laki dan perempuan, inna sa'yakum lasyatta. Kamu itu berbeda-beda semua usahamu. Engka pabbalu bakso, engka to macam manre bakso, engka pabbalu putu, engka pabbalu gorengan, mewa ada tu. Pakku pada-pada maneng ero jamatta, dena masumanga lino yonrui. Engka pakkibua juju, engka pajjai, engka tau macam maggoncing, engka tau mappakkena kancimi, dan sebagainya. Ya. Yako pada-pada maneng jamangnge, dena cocok. Engka paggalung, engka pangelli gaba, engka pa senso, engka pangelli aju, pabbalu ulaweng, engka toto napoji perhiasangnge. Ampe tu lino maka kanja yonri pa pada lain-lain maneng jamangnge. Iya. Engka sahabat ta pole tana Jawa talippulung itu roppoi munri bola. Iya. Bara-bara melo ya ben nallisi. Iya, nallisi. Maka kanja jamanna itu, Pak. Makanya tu kanja ko bolana Jawa, ko to me ko lo, ko me mappulu-pulung na, nanu rita tu. Pakenna iya tu kawang itu maka soli tu barang ko nakkiringeng si. Maka pelalu tu me tu lisu. Nikmatnya. Inna sa'yakum, iyanaro napodangi makkeda iya tu ayae tassipolomi weddinni yala pedomang hidup tuo. Namo de na 30 juz yala. Kaya jero engka hudud, engka hukum had, engka hukum tentang bercerai, ada hukum bagaimana perempuan itu kalau nusyuz dan seterusnya. Tamani konsep kehidupan, Pak, napodanni Puang Allah Ta'ala, pahangi makkeda iyatu urusanna matanna essoe, sisellena siba wennie siba essoe, ancajingenna itu makkunraina aronewe, urusanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ndo tana tampumi, iya. Engka tu tau enneng anakna arone maneng. Iya ko elona, tennapodo engka anakku makkunrai muci diteppa mo. Jaji si arone si, sebab de mitto ga kemampuan ko rubah-rubah, makkeda terima jadi mi je itu, terima jadi. Aja na muterima ko tiaku. Iya. Anu muterima. Begitu Allah gini, anu, wau qasam, mattanri Puang Allah Ta'ala, aja muciko-ciko maneng ko tu, namu 12 ko iya melo malekko anak makkunrai, makkunrai maneng. De mulle murusi ri laleng. De aja ga urusan ko melo maroba-roba, iya, hakku iya murusui, iya. Mallikking okko asera uleng 10 essona. Laidio ikka 2000. Iya tundo'ta 3 taung, 2 taung setengah, 30 ki uleng napasusu. Iya. Sampai ko lisuki, aja moje tapoji ladde tu beneta nappa engkana itu. Lisuki tingerang-ngerang itu matoa tendo'ta, engka tollo si tendo'na degaga-gaga na ba. Iya. Cue-cue bawammi. Lettu koro maralai. Iya. Iya. Meka mala bajabu, Ndo, meka mala goreng kaluku, napoji gare manitutta nanre anutta. Hanya nyono. Panna pia melo mangabdi ko tomatoanna. Ikkaduami nadi ondo'ta, lalenna tassiessoe wettutta biccu, iyako sitaungngi 360 esso. Jadi ko 2 taungngi 720, tambah siaro ennengnge uleng, ya areke 1000 esso. 1000 esso kali dua, ekka 2000 ki le dio. De'pa naro ko makkocak-kocakki, de'pa rekeng makkeda laoki mabbosi-bosi. Biasa to ekka tellu, mate indo'na. Sappa paddio, iya moro baccicengnge kasi melo le dio mate toni. Tauwe mopa nasuro. Wa na'udzubillah, tidak ada di sini. Kalau di sini orang baik-baik semua, orang soleh. Inna sa'yakum lasyatta. Purani ero manessani makkeda silaingeng maneng jamatta, silaingeng maneng usahata. Ya, engka mato pada-pada, tapi yang jelas engka mabbalukke, engka mangellike. Purani ero napodanni, fa amma man a'ta wattaqa. Nah, iyanaro pusa'na tutuangnge ro wattaqa. Iyana kede. Nigi-nigi tau makanja apoleang dalle'na a'ta. Sistematika hidupnya mendatangkan rezeki bagus. Pa onna pada lainni jamanna, tuo ko essoi, tuo to ko wenniwi, oroni sibawa makkunrai. Engka kawakku wampongi koe. Enneng ana'na makkunrai maneng. Engkamma na kallolo melo mabbene, iyaro ana'na apa hafala Al-Quran, selesai to pakustiba. Engka kamma kutui pecci-pecci. Melo maneng. Ai, munri pian tu, ko duda, munri pian. Wettu ni kapang mudi-mudi? Jakama terlena kina terlambat. Laipau. Engka to tau arone ana'na mamessang. Pitu arone mamessang pa ma ale, wa ma khalaqa dzakara wal unsa. Alena Puang Allah Taala pancaji tu pole wawanna urone makkunraie. Bettuanna ada ko de'ni alekki ana arone makkunrai maneng ana'ta. Iyanatu napelo Puangnge. Iya ko arone maneng nalengngi Puangnge tatarimani iyatu. Iya ko arone makkunrai tasyukkurukni iyatu. Iya ko degaga, engka to tu degaga. Tabburone, temmakkunrai to yalengngi. Degaga lakke engka, ahli kandungan ha benena, ahli anak to lakkainna. Degaga de nialeng anak, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab tania meto je urusan. Asa makkeda asal sibana tau jajinna de, nangko tu. Engkai Puang Allah Taala koro berurusan, seberurusan, sebab makkedai, "Wa ma khalaqa dzakara wal unsa." Iya je tu murusi urusan ni toroni sebab makkunrai itu bettuanna ada iya lanroi. Iya lanroi. Degaga kelebihatta idi koro tujunna. Wa amma man a'ta wattaqa. Nigi-nigi tau makanja apole dalle'na pole ri sesena jamangnge denre ro maddupa-dupangnge ro, lilalenna essoe wennie, engka to tau yale dalle wenni pi nengka dalle'na. Engka to, iyatu essoe degaga pettu dalle'na tau, engka to tau elepi, abbalu putue, elepi degaga putu ko arewengngi, degaga iye makanja ja akaturukenna lino, iye. Degaga, kanja mana, iya makkokkoe musim gorengan, musim loki ko rupa keppa ero, gorengan aga melo tepoji koro. Bisa, de tu ako tangassoi, iye. Sebab wenni topi na mapella yanre iyaro gaga tarambulang de tu ako tangassoi, martabak de tu ako tangassoi, iye. Aga pale ka pabulu esa. Sebab pura mettoni napau Puang. De'ga natarala pabbulu ese, cappu to, cappu to tarambulangnge, cappu to putue, cappu to cotoe, cappu to nasi kuningnge, de'gaga. Iya. Anang katu sumpana tolinoe de'gaga nasesa. Iyana de tu syukur ko Puangnge. Nappani ko tolino manre tu, saudara sekalian, de namelo macingkang. De tu namelo manre ko tassirupa rasana. Maka dapicokang lada nyam tari pejje. Nanre tu. Iya. Tari pejje, tari terasi, tari lambace, tari bonte. Ciceng miro manganga. Iya. Ciceng manganga lima rasa napineddingi. Manre kapurung, manre tawaro, manre ni, manre toni lada, manre toni canggore, manre toni, manre rujak, manre toni po, manre kadundung, manre ni, wah, nengka iya sapingnge, sarrime aba nanrena. Ampai hurupu ain mi ba nisseng tu sapingnge, Pak, serri mi nanre. Idi make kami teppu, to, do, a, go, kof, ka. Sa, ja, sa. Pak, de to nangaji sapingnge huruf. Idi manreki saping. Ya, macam mana te ko faan. DPC na je ko to jago mana mengaji ko. An'amta, an'amta, ain. Bembe itu, mbe bawang, tagali-gali tuluna mbe to, maliwasengi mbe to, megere mbe to. Mero bani, iya di, Masya Allah, 29 hurufu yunri jago, maccaki mengaji. Iya. Fa, to, a, dan seterusnya. Waktu ni kapan? Lepa. Sini. Nigi-nigi tau makanja apole dalle'na, magero apole dalle'na, pau memang ni Puang Allah Ta'ala nappa ketakwaan, iyaro ipake takwa, anu makanja pa apolenna. Nasaba iyaro dalle'e melo iyinung, melo iyanre. Yako tamai okko watakkaleta nengka masalah, meloi mancaji dara, meloi mancaji juku, melo ipake suju mangolo ri Puang Allah Ta'ala mencapai derajat ketakwaan. Iyanaro derajat kaminang matanre di umma sellengnge ku lino, takwa kepada Allah, diulang-ulang itu. Setiap hari Jumat, "Ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya. Iyako makanjani apolenna iyaro dalle'e, makessini risseng ampe tu, tapi ke paddissengeng pa tauwe, "Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala." E Puang, talengnga paddissengeng nafi, paddissengeng makanja, paddissengeng mabbarakka, wa rizqan thayyiban, iyapa nirisseng aga dalle makanja, ko engka tu paddissengeng. Oh, iye hallala iye, oh, iye haram iye, oh, iye duina hallala tapi bahanna haram. Makanja iyaro dina, asale tukang batu turu puse'na, nalliangngi minuman, haram iyaro minumanna. Asale haram, makanja asalena, tapi iyaro pelaksanaanna iyaro ge untuk runtu iyaro anu maja. Maderri tongka makkoro sebalikna, makanja iya polenna, haram iyaro carana untuk runtu'i. Makanja baranna memang, tapi, ya. Pona makanja, makessing, malunra, poa madu, poa cani, tapi anu yinnau. Degaga kanja'na iyaro. Iyako makanjani, napodani Puang Allah Ta'ala, napalisu si pemeng, nilorengngi masse. Pa onna iye masalah lino, matanna essoe, polena wennie, mapettasi, pole masiasi, orone makkunrai, pada lain mana jama-jamamu tu mennang, Fa amma man a'ta wattaqa, nigi-nigi makanja apole dalle'na, takwa topa taunna, napodani jolo Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa saddaqa bil husna," mupattongeppi decengnge ko suri munri. Iya teppe'e na ko Puang Allah Ta'ala iya mangenai matahari, bulan dan bintang, tapi na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Mutepperi topi hari pembalasan." Dua tu hadis de nasarang, "Man amana billahi wal yaumil akhir." Iya tepperi topi ro suri munri, esso pamale'na Puang Allah Ta'ala. Engka alam kuburan, engka padang mahsyar, engka hisab, engka pengadilan, engka timbangan, siratal mustaqim, surga dan neraka. Harus kita yakini itu karena hari pembalasan. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa saddaqa bil husna." Mupattongeng decenna suri munri, mupattongeng balasanna amala'mu ri suri munri, engka yaseng suruga. Napodanni Puang Allah Ta'ala, "Fasanuyassiruhu lil yusra." Maka Allah selalu menyiapkan jalan hidup yang mudah. Depa nola iyaro laleng atuo-tuoangnge, napassediangeng memenni Puang Allah Ta'ala alomo-lomong. Kanja'na ti di agamata, kessinna. Orang beriman itu, makanya orang bertakwa itu dijamin. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi to madeceng takwana ko Puang Allah Ta'ala, yaleng manengngi jalan keluar iyaro sussana. Mo mega jalan, mo mega sussa, ko engka mo solusinna. Namo ciddi mo urusa, ko buntui. Akarajing. Na iya Puang Allah Ta'ala alena punna lino, nakuasai keadaangnge. Maka para nabi itu tidak pernah buntu itu, para nabi dan rasul. Bagaimana buntunya pemikirannya kaumnya Nabi Musa alaihissalam, seketika Firaun menggiring ini Nabi Musa ke pinggir laut, makkutana ero pasukanna makkeda, "Magi je nengka to lari lokko ri tasi'e makkoe, cappuni tu. Engkani re Firaun e, de' meki lisu to siduppa, de' na mungkin irulle mewa, nasaba megai alena, lengkap topa persenjataanna, tomba'na sibawa pedanna, mettani namelo metto mpunuki. Makkeda Nabi Musa alaihissalam, iyaji iya naseng laisuro toma lokko e, tannia eloku lari lokko wirinna Laut Merah. Terdesakni Nabi Musa alaihissalam, yalenni solusi. Ya Nabi Musa, iyaro tekkenna, iyamiro nisseng makkeda, biasa mancaji ula tekkekku iya ko wappengngi. De' nengka nappi tasi. Ternyata di situ datang pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisuri mabbampangi tekkenna Nabi Musa, tappi pitu tasi'e. Itu laut bukan satu seperti jalanan. Penafsirannya itu dalam surah Toha, tappi pitu tasi'e. Maka sama maneng pasukanna Nabi Musa, sita-sita iyaro ko galumbana tasi'e. Maka de' nagili lao munri mite sibanna. Makkita lao benri, Mbak, makkoni tamani sibanna matteru lokoro. Begitulah Allah Azza wa Jalla memberikan kemudahan bagi orang yang itu adalah, tidak ada lagi nabi, tidak ada lagi rasul. Apa namanya, mujizat, bukan mujizat, karamah atau maunah, pertolongan beralih kepada orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menguatkan keyakinan kita di dalam kehidupan ini. Wa saddaqa bil husna. Siapa yang takwa, siapa yang bagus amalannya, wa saddaqa bil husna, dia percaya hari kiamat, Allah pasti tidak akan membinasakan saya kapan saya berada di jalan kebenaran, baik jalan rezeki saya bagus dan takwa hatiku, kemudian datang musibah, Allah tidak akan mungkin mencelakakan orang beriman itu, karena memang sudah barangkali di situlah ajalnya. Karena memang itulah kehidupan yang paling tahan. Terakhir, fasanuyassiruhu lil yusra. Selalu disiapkan jalan mudah, ye. Coba-coba gare idi tapikkiri, Pak. Ko engka usaha-usahata, tali makkette tu, akkatuju, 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 ye. Tali makanja tu iyaro tertibna iyaro jama-jamatta mabbarakka. Nasaba magai standar kita untuk diberikan, dan Allah malu kalau dia mengatakan kemudian dia tidak mengaplikasikan dalam bentuk kenyataan, karena ini adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kita standar untuk itu atau tidak? Waktu ni, waktu ni kita cukupkan, nantilah kita lanjutkan lagi, insya Allah. Mudah-mudahan oleh Allah Azza wa Jalla memberikan kebaikan kepada kita sekalian, rahmat dan karunia-Nya selalu terpelihara kepada kita sekalian. Jangan lupa selalu berdoa, "Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin." Rabbana hab lana, itu juga selalu kita, "Wahai ya Allah, jadikanlah hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Wahai ya Allah, jadikanlah mataku ini sejuk dalam memandang. Hab lana, keluarga kami, anak-anak kami, istri kami, ya. Mangillauki ko Puang Allah Ta'ala, we talenga Puang mata garetta, Puang mata makanja, makanja wita beneku, kanja peccanti pada gaccau kanjai. Malasa kitu ko engka tita makanja saliwenna beneta, maka doa itu selalu diulang-ulang. Rabbana hab lana min azwajina, jadikanlah penyejuk pandangan mataku ini terhadap istriku, wa dzurriyyatina, dengan anak-anakku. Waj'alna lil muttaqina imama, jadikanlah dia imam kepada orang-orang yang bertakwa. Selalu doa, jangan kita tidak mau minta. Allah itu marah kalau kita tidak mau minta-minta kepadanya. Padahal kita ini tidak memiliki apa-apa, tidak ada. Banyak kita minta petunjuk, minta hidayah, minta istiqamah, minta anak, tambah anak, tambah rezeki. Biar kita jadi kaya semua. Bagus kalau kita kaya, bersedekah, berinfak, naik haji, naik umrah dan sebagainya. Coba nikmatnya bapak ini, membuat masjid di sini, mungkin juga tanahnya, juga masjidnya luar biasa. Tinggal kita datang duduk, pahalanya luar biasa dengan hartanya, dengan dirinya, dan sebagai untuk amal soleh mereka nanti di akhirat. Barakallah, terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Ini adalah bahagian tugas kita bersama untuk ingat mengingatkan satu yang lain, untuk kuat menguatkan agarkan kita ini insya Allah tidak bercerai-berai. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Bila ada kebaikan dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila ada kekurangan dari diri pribadi saya sendiri, saya sangat mohon maaf kepada saudara sekalian, karena saya juga bukan nabi, bukan rasul, bukan malaikat, saya juga manusia yang salah. Ko de temelo maddampeng ka, purana millau dampeng, ko teaki idi mani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallah, alhamdulillah.